E, nik ózgertipseń ǵo, Máke? Awa, nikti baǵana Máke dep. Ózgerttik ǵo. Так, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Legendalardıń bári keldi me, jigitler? Tak. A, уже toldı, á? Hesh qashan waqıtqa isenbeń, jigitler, aktiv bolsańızlar, úlgeresizler bárine. Sırım, raxmet jigitlerden. Tak. Bizde 13 igroklar bar, Kings Power bar, Qońırat Clans bar, jáne de Turan Boys, 701, USA, TM Qarekeń, jáne de. Ya, hesh qashan hesh kimge slot tolmaydı, jigitler. Tak, USA bar, Star. Bunday az kepti. Bizde Turan Boys, RK. Qaytıp kóriwimizge boladı jigitlerimizden. Tak, Turan Boys jigitlerimiz shashılıp ketti bul jerde. Kandefo, Allayarqın, Doni. Jaqsı qarsılıq jigitlerimizden, menimshe. NKS igrokları. Átteń. Eksklyuziv United, bul jaqlarda fayt kórip atırmız jigitlerimizden. Turan Boys уже killin aldı. Enta, Ózbekstan klanı. XS, Lovely Boy. XS. XS Moynaq, jigitler. Shopan ol házirde. Молодец. Ózbekstan endi. Так, jigitler, Yanta komandası, Narkotik TM komandası почти jawıldı. Aha, endi. 13 komandası menen Kings Power jigitler toqnasadı házirde. Kelesi paydalanıp qalıwǵa boladı. Kwame. Fami házirde aldı. Bir igrok Sas Gafa nok. Kings Power igroklar jaqsı birikken jigitlerimiz. Al, 13 komanda jatırıptı. Nurxat Pro. Al. Skyworklar da ushıp keliwde. Klass igrokları. Mersi, Kenzo, Simple. Так, jigitlerimiz. Komanda 63 qalıp otırıptı, jigitler, kartamızda. Hesh qanday kanal reklama qılmamız kerek. Ótirip alasań ba, ne? Qanday zattı? Qurı qoymaydı. Da, Fami tazalap tasladı. Tomsik, AFS igrokları. Wa aleykum assalam. Erpolat Tilepbaev, jigitler, barshege assalawma aleykum. Endi kirip atqanlar. Dawıs, dawıs bar, jigitler. Dawıs bar, bar, dawıs bar. Zonaǵa kirip kiriwde. Qazaqstanda edi jigitlerimiz házirde. Fayt kórdik. Stream snayperler. Bilinip qaldı ǵoy, Star komandası. CG. Kaplan. Biziń top igroklarımızdan nok bolıp turıptı. Kvami. Ne? Kings Power igrokların sorap atqanlar, jigitler. Házirde bir igrok nok. Degen menen Kvami jaqsı qarsılıq kórsetti bul jerde. Assalawma aleykum, brat, Uluǵbek, Keńesbek, от души, jigitler, barshege assalawma aleykum. Al. Dáwlet, CG igrokı Devil. Rasın aytqanda, ekige úsh jigitler bular. Kúshler teń dep oylayman. Al, Kvamiden. Kvami bir ózi bolsa hám jigitlerimiz qaytıp atqan joq. Nurxat Pro. Neshe поддержка bere aladı? Kúshler teń. Házirde ekige eki. Bir nogı. Da, jigitler, Kings Power igrokları da jawılıp ketti. Áteń. TB, Turan Boys jigitlerimiz, menimshe. Da, Turan Boys bar. Sorap atqanlar, jigitler. Qalay, ребят, sharshama, raxmet. Siz qalay, amansań ba? Átteń, men kire almadım. Hesh zıyan joq, jigitler, endigi oyın bar ele. Erpolat Tilepbaev. Qastaǵı ekew чужой ǵoy. A, ничего. Degen menen jaqsı komanda ǵoy. Bári sizlerde bári KP edi ǵoy. Kire almay qaldıq ǵoy. Da. Arqayın bolıp qaldıńlar ǵoy, jigitler, arqayın. CG-ǵa shorts. Áne, boldı, boldı. Miramarda, KPlarda jaqsı nátiyje boladı. Boldı, boldı, jigitler. Kórip kútip qalamız. Doni, Kandefo, Allayar, Qaraqalpaq. Bul jerde Donidan jeti kill. Eksklyuziv. Ay, Wi-Fi-diń parolin ózgertip taslamasaq bolmadı ǵoy. Open case, Quda qálese. Pomshik, házir kórsetem, jigitler. Ins komandası bar ol jaqta. Aura. Maqul, ya. Зажим. Da qaydam, jigitler. Jaqsı zajim bar eken, Aura. Joq. Endi kóremiz. Yo. Aha. Jigitlerimizden Turan Boysta nok bar. Dias Mumbai, Jirlan, ne, basqa komanda dúzilip qoydı. Soń igroka. Biraq endi ketip qaldı igroklarımız. CG, Devil. TPǵa qarsı. Pomshik joq, jigitler. Qalaysań, bro? Rakuzan jaqsı. Jigitler, qalaysızlar, amansızlar ma? Aha. CG igroka házirde minus qıldı. FS bar edi. Da, FS joq. Aura. Al, komandalasları. Múmkin top alıp ketse. Bu jaqta Lirik Jaza. Aha. XS. Ins komandasına qarsı, jigitler. Jaqsı toqınısıw kóremiz házir. SG bir ózi ma? Da. CG bir ózi. Ha, qaydan bileyim? Tak. XS igroki. Al, ne isley aladı bir ózi Lovely Boy. 2-ge 1 jaǵday. Dos bolsaq. Degen menen, Ins igrokları da bar bul jaqta. Full sostav, i bul jaqtar, bul jaqta, jaqta dep qazaqsha ketip qaldı ózi. Tak. Ha. Minus. Turan Boy jigitleri házirde XS Lovely Boy tárepinen minus, degen menen endigi qarsılasları Ins komandası qasında full. Da, bul jaqta jáne minus igrokka Tyam Xariken. Nuken kórgen bolıw kerek. Pomchik jigitler soraǵanlar ushın. FS bar. Pomchik bir ózi, házirde jigitler altı kill esabı menen. Mine. Tak, bizde kelesi fight. Inskualen. Átteń. Kishi slabıy boy. Zonada jigitlerimiz. Al, joqarıda bolsa eki full sostav fightqa kirisiwi múmkin. FS hám de jılanlar, Temxarik igrok hám de DS igrokı. 95 oynasa ne kórsetpeysiń? Qaydem? 95 kórmedim men, rası. Narazı bola beredi 95 komandası ma? Vechno narazı ǵoy. Serse lovely boy. Házirshe altı kill oyınshımızdan. Ya, давай. Aha. Full sostav. Qayta júr shıǵıp qoydı negizi Ins igrokları hám de Edige. Boladı. Salamatında. Al, bul jaqtan Tem, Qarakeń, Nuken. Boy. Bular da qarap turǵan joq. Ayawsız fight bul jerde, jigitler. Kimler kórmeydi? Saska Fadusha, Aydos Ótegenov, Jeti Qayıpnazarov, 95 sala kóremiz. MC Bulat. XS igrokı da qurı qarap turmasa kerek. Barlıǵı kórip turıptı. Ins kapitan. Da, Instiń kapitanı bul. Ins igrokı. Mok. Ya, jılan keldi. Kishe jılan. Súyretilip júriwshiler túrine kiredi bul. Kishe jılan. Tak. Qos patronok. Ins. Hám de XS igrokı. Eki komanda jigitlerimizde. Bir igrokqa qarsı full sostav, jigitler. Omega bizlerdi kórsetpeydi. Bu oynasaq. Az. Ey, oynasa, oyna, oyna, oyna. 95. Tórt kúnge barıp oyna bolmasa. Yaqshı ma? Da, ping quwıp turıptı jigitlerimiz de. Da, full sostavqa qarsı bir ózi alıp ketti, XS lovely boy. Túsinikli boladı. Jer jılan, United Razel, Nukan hám de Mumbai. Killar sanı boyınsha 15. Top 1. Bilmeymen, sizlerdiń balalarıńız, jigitler, 95 igrokları. Da, oyında ping bolıp atırıptı, erterek fightqa kirispeymiz, jigitler. SX Godzo, Enkes Maga, Lovely Boy, Xomchik, kak jigitlerimiz de ekinshi orında toǵız kill menen. ENCE komandası erkekleri Nukuas, kapitan Qosbatır hám de qarapayım qarıydarlar Edige úshinshi orındı alıp ketti. Killer sanı 5, top 3-tegiler. Top 4-te FS komandası bir kill menen. Kill az. Komchik, Alfa, Tomi, Levinxua. Tak, bularda 8 kill. ENCE komandası altınshı orında. ENCE Goldennen 11 kill, jigitler. Oǵada kóp. Komanda esabında 13. Beka, Nazarbaev, Golden, Qarakesek, Turan Boys. Doniydan 9 kill. Komanda esabında 11. Kandefo, Qaraqalpaq, LR, Doni. Nala, Farid, Ledi, Ceza, Aura, как 2 kill, segizinshi orında. Jaqsı. Eksklyuziv Frager, Samuray, Enkes Hasan, PRS Hanzo, 6 kill. Nulet, CG Oxygen, CG Devil. 7 kill. Star komandası oyınshıları Geroy, Edvin, Azovı, Sake, 11-orında. Star Power, 4 kill menen Flamingo Pro Kaplan, Menoid. Yoq, bu ashıń jigitler, ayaq ashıp turıptı. Obi. FPS, 1 kill. Legion, Miron, Kakto, Lollipop, Lollipop. 2 orın, 14-orında. Murat Jalǵasbaev, Nókis rayon, NRD. Dáwırbek Alfa. Tashkent. 1 kill. Sake Sultan, Sultanbek, Qońıratlan, Túrkan, 1 kill, 17-orında. Kusher, Qaraqalpaq Alfa, Doni, Kusher, 18-orında. Ashıń, jigitler, ashıp turıptı. Ha, men jigitler, layk, qattı jigitler, sóz beremen, jigitler. 13-inshi oyın, birinshi oyın, jigitler, ele. 13 Kenzo, 13-inshi, 13 komandası yurıplar, jigitler. 20-orında killers joq. Kúshli komandaǵa toqtas kelip qaldı erterekten. Kenzo, Saskafa, Mersi, Simple. 20-orında. Qarapayım 42 Aman, Xoja Amantay, Suwbek King, Beka 0 kill menen. 21-orında RK. Bular da 22-orında alıp ketken. Da, Eran kelme, jigitler, Miramar. Kartası. Takiyan, PUBG. Easy bro, 95 yurıplar Hasen. Uz Afiva. Jigitler, 95 komandası, kóp nalıy bermeń. Jigitler, júrek zero. Sebebi 95 komandasınıń ózi bir igrok kirgen ba, ózi bolǵan ǵoy. Mura, Delpan, NZ. Tak, Bizde ENCE Golden eń kóp kill qılǵan igrok. 11 kill. Eń jaqsı igrok CG Devil. Jerjılan eń aqırǵı qan tógis iyesi. Eń aqırǵı killdi aldı. Top 1 bulardan. Tak, kayf boldı. Mersi, óziń ayaqlarıń menen kelgeniń. Óziń túpirigińdi jalawǵa kele bereseń ba? Mersi. Jigitler, kettik pe? Что там, boldı ma? Da, boldı. Kórdik nátiyjelerdi. RK ta tómende júr ǵoy. Ne bolıp ketti? Bunday Golden 11 kill, men hayran qaldım. Vrachqa ketip qaldı. Da, jigitler, ashıladı. Давай, 40 layk. Jigitler, tayın otıramız, úlgere almay qalamız házir. Assalawma áleykum, brat, wa áleykum assalam, jigitler. Endi kelip atqan bárshege assalawma áleykum. Da, házir baslanadı. Boldı, boldı, taslap qoyamız. Taslap qoya beriń, druzya. Jigitler, davay, izi, 50 layk. Qolımızdan keledi, kettik. Jigitler, izi, davay kettik, 50 layk. Men srazı taslap jiberemen, ID parol. Kep turıptı. Raxmet, brat. Jigitler, izi kettik. Qalay? Ya, kútip tur. Так. Qandaysań sen? Jaqsı, qalay, jigitler? Alo. Jigitler уже keldi. Qaytıp baratır da, ana jaqta. Men shıǵa almay qaldım ba? Há, qoy. Так. Jigitler, kettik, уже tayın. Mersi, jazıp jibershi maǵan, ne zat? Kettik, jigitler. Tez-tez úlgeremiz. Да, брат, qabıllań, men дружба Artur. Ha, qabıllaymız, jigitler. Jigitler, mine, 455, 82, 72. Tez, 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 jigitler, kire almay qalıwımız múmkin. Komandalarımız benen jayǵasıp alamız. Так, bizde bári jaqsı. Haha, Tomi, что там? Интим. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam, Max. Skill, Saken. Jigitler, qabıllaymız, men druzyamdı óshiriwge waqıt bolmayappan. Strim ózi rotattan, bro, Abdi bro dedi, bro, qollap qoyıń, jáne keyin, bro. Ya. Qanday qıladı? Qabıllayman, onday. Jigitler, onday ne kerek joq. Tak. Ulıǵbek, молодец. Qalay jaǵday, Ridba, jaqsı jigitler. Bárshege assalawma áleykum, endi kirip atqan. Kettik, aktiv bolamız. Jaqsı. Tak, bizde samolyot ushıwda. Arqadan qublaǵa qaray. Qaysı komandalarımız full jaylasa aldı? NKS jaylasıp edi, samolyottan túsip ketti. FS boladı. VSF jaqsı jaylasqan, FS tiń jáne sostavı bar. Ins jaylasqan. Jaqsı aktiv eken. Ózi aktiv komandalar, jigitler jaqsı jaylasa aladı. Tak, bizde ekinshi oyın. Tak. Ya, lobbiǵa kire almayapsız degenler, jigitler. Ishine kirip úlgermeseńler, oǵada qıyın. Bul jerde barlasıp atqan barlıq igroklar, qaraqalpaq igrokları, jigitler. Usı bar. Karimov. O, Star igrokları. FS. Star. Awa, awa. Молодец, Ulıǵbek. Sál-sál qıyalıq bar edi. Degen menen tikke ushtı ǵoy. Давай. Aw. E? Kimseń? Kimseń? Kimseń sen? Ha? Sen kimseń sen? Jaqtasın, endi aytasın. Bar ǵoy, baǵana ayttım ǵoy saǵan. Qansha bar eken? Yaqshı, biraz baslayman, kerek bolsa. Jaqtasań? Bir yarım saat. Yoq, tam onı kútpesem qaydan. Sol. Серьёзно. Ya. Tak, oyınshı bolken, lak. FS. Star Geroy. Star Edin, Ǵazi. Tak, jigitlerimiz. XS Lovely Boy. Kórdik qanday kúshli ekenin. Jáne de solo qalǵan. Jas eken da, opıt bar. Maman YouTube. Tak, bizde jaqsı. Da, Kings Power. Kings Power qayda? Bizde Kings Power qayda jaylasqan, jigitlerimiz? Da, 100 igroktıń ishinen tawıw qıyın. RK jáne de minus házirde. Ura, как bular minus, tak, jáne de 515 bar. Qayaqlarda fight bolıp atır, túsinbey qaldıq. Bul jerde fight kóriwimizge boladı. Ka, moder ber, aktiv bolaman. Sarvar Karimov. Birinshi aktiv bol, odan keyin moder al. Bári qaraqalpaq komanda ma ya ózbekler de bar ma? Bar arasında, jigitler, Ózbekstan komandaları, ENT bar. Jigitler, aktiv bolsańızlar, alasızlar moder. Tak. Bolmaydı ǵoy. PSF Sheyx против Team of Hunters игрока Ceza. TS игрок ta bar. PSF Sheyx qalay kútip aladı? Da, уже tayın igrogımız. Aha! United Real. Jaqsı zıǵıntı aldı granatasın. Kórdińizler, jigitler, bir naklon menen qalay ne isley alǵanın. VS hám de FS igrokları. 13 Okes. Star. Kaplandı kórsetiń, brat. Kaplandı kóremiz házir, jigitler. Kaplan. Degen menen bul jerde fight bolıwǵa jaqın. FS Psix. Bul da dробik. FS. Mına, sizdi Ózbekstannan kútátyapman. Bizler Ózbekstannan sizdi Tak. Ay. Поддержка bere aldı. Igroklarına degen menen bir neshe noklar bar. Aha. Star Edwin ne isteydi? Hámme óz komandası menen oynawı kerek. Ol ushın aktiv bolıw kerek, ID paroldi. Jigitler. Qansha da qansha igroklarımız kire almay qalıp otırıptı. Degen menen, jigitler, birde bılay, birde bılay. Shaqqan bolsańızlar, kiresizler. YouTube'tan alasızlar ID paroldi. Tiyaqtan ishinde sizlerge aytayın, jigitler. YouTube'ta kútip alıńlar ID paroldi. Telegramǵa sál keyinirek tastalıp atırıptı. Birinshi YouTube'ta aktivke, YouTube'taǵı aǵayinlerimizge tastalıp atırıptı. Olar qaldırmay kórip, qaldırmay Oynap atqanlardı qollap-quwatlap otqanlar. Utılsayam, oyınǵa kire almay qalsayam, kewil shóktirme. Star Geroy, Efes igrokları hám de Aziya. Moder yaq bere almaymız. Aktiv bolsańızlar. Búgin kirip alıp hesh kimge moder joq. Star da turǵızıp alıwǵa уже full успеть etti igrokımız. Да, точно. Efes SHX. KPlardıń jaqında joq, házir kóremiz. Kings Power. Kázirde. Kaplan soraǵanlar ushın. Tawlar ashtıq, úyge qashtıq, deydi házir. Kaplan. Oynap atırman, Kaplan. Ba, bilemen, bul da jaqsı igrok. 515 igroklarına qarsı fayt kórsetiwge háreket etedi házir. Kings Power. Nenoid, Vis Qaraqalpaq, Kings Power igrok Yerpa hám de Ledi Cezar. Házir proklarımızda qız balalar da bar. VSF Jasik. Да. A, Jasik, úsh kill degen menen komandasında bir ózi qalǵan házirde. Tek qızlar bolıp oynabek desek, tek qızlar bolıp oynayıq desek, qasımızǵa kelip turıp ala beredi. Ha, Peri. Endi bilmeydi ǵoy. 1-2 minuttıń ishinde tolıqtırǵannan keyin jigit, qızlar. Tez-tez tolıp bolıp atırıptı. Sizler tez-tez jayǵasatın edińler ǵoy. YouTube'da alıńlar ID paroldi, jigitler. Da, qız bala bolsa da aldınǵı oyınımızda full sostav aqırına shekem oyınına bara aldı. Jaqsı uslay aldı poziciya. Ins komandası. Tak. Ins Beka. Oyınnıń jartısına qosadı ózi bular, jigitlerimiz. Tak. Bular da kúsheyip kiyatırıptı. Ne degen, Turan Boysqa ataka isledińler ǵoy. Davay, aktiv kótereyik, jigitler, davay, davay, jigitler, aktiv kóterip taslaymız, ózimizdiń igroklardı kóterip taslaymız, jigitler. Tsunami PUBG, от души. Jigitler, raxmet, удачи depsizler. Sizlerge de áwmet, jigitler. Erte kontent baslań. Sizlerge de iske tabıs. Team of Hunters. Házir Cezar shu deydi. Tak, FS Frozen. Brat, Telegram ssılka jiberiń, házir jiberemiz. FS Frozen, United Razel'dan как jaqsı. Hop, kórdik. Tak, Telegram ssılka, jigitler, qasına kelip atqanlar bárshege. Telegram ssılka menen Telegram kanalımız benen Telegram gruppamız. Kirip aǵza bolıp qoysa, durıs soradıń. Sebebi, davay 1K, jigitler, davay 1K qolımızǵa keledi. Birgelikte háreket etemiz. E, bul jaqta XS Lovely Boy. KR Shımbay, KR Qaraqalpaq komandasına qarsı. Házirde Ózbekstan degen связь, jigitler, mınaw. Aka. Maman YouTube. Shımbayda уже minus, jigitler. Parashuta qalay tústi, anday parashuta bolǵan ǵoy. MDS Mumbai, YouTube Ceza, Team of Hunters igrogı. Content Maker, jigitler, kim tanıydı? Cezanıń fanatları bar ma? Eksklyuziv. E, bul jaqta rotaciya ámelge asırıp atırıptı. USA igrokları tolı múmkin, yana. ENCE komandası, i Qarakesek bilmeydi, menimshe. Da. Qash, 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 nege o jaqqa aydadıń? Nukus, meni alıp ket. Házir. Na. Tak, jigitler, mına jerde fayttı kórip jibereyik. Nukus. Qosbatır. Tak, Qosbatır. ENCE kapitan, ENCE komandasına qarsı, jigitler. Yana USA, OMK hám de Qarapayım Qaraken igroklarınan dúzilgen komanda. Brat, ekinshi oyınǵa kire almay qaldıń ba? Da, jigitler, aktiv bolmasańızlar. ID paroldi YouTube'tan alıńlar, jigitler, kútip otırıńlar. NKS Magalardı kórsetiń, brat. Da, kóremiz házir. NKS Nukus Kibersport. Da, bul jaqta. Bolıp ketti igroklarımız. Stranger, Nukus Kibersport, Arman. Da, Aydos, ya, Qaraqalpaq. Qaraqalpaqtıń jáne bir komandası. Qaraqalpaq komandasına qarsı. Exit Tomi. Tomshik bılay júgirip qoymaydı, júgirgizip qoymaydı. Igroklarımız. Tarakan degen igrok pa? Qanday igrok pa? Oqıw qıyın bolıp atırıptı. Ha, ya, Qaraqalpaq. Bir jaqqa ketip kayf edim. Ha, bir jaqqa ketip qalıp edim. Nichego. Endigi oyın bar, oǵan deyin jigitler qollap otıramız. VSF. Qalay, jaqsı. Exit Tomi. Tomshik. Degenmen обратно. Nok. Tommiden edi, biraq nok. Поддержка bere aldı. Bizde boyınsha taktik jaylastırıw azǵana qáte bar. Kórek, úmitlen baylanıslı. Júgir, júgir, jigitlerimiz. Qaraqalpaq sila, jigitler, davay, Qaraqalpaq sila. Jigitler, narazı bolıp otırǵanlar tez-tez YouTube'dan ID kórip alıp, tez-tez kórip alasızlar, bolmasa qıyın oǵada. Stranger nok bolıwda. Xomshik. Óziniń jáne de topovıy igrok ekenin dálillep atırıptı bul háreketleri menen. Al qarsılas komandasında tikke turǵan igroklardan ekewi. Layk, jigitler, kettik. Easy. 200 qılıp taslaymız layklardı. Bir zat. Brat, qanday telde oynaysız? Tel emes, kompyuterde, NKS Arman, Nukus Kibersportta. Kambek desek te boladı bul jerde. CZdan fight kóriwimizge boladı. Killlar sanı 0 házirde, degen menen United Razel degen igrogımız oyın ashılıp, tórt kill qılǵan házirde. Ele 11 komanda, 30 igrok qalıp otırıptı. FS igrokları bular. Yes, boy. De, Dark. Ke, ekewimiz mına jerde otıramız, yaqshı ma? FS. Otır. Anaw, meni atsa, sen atasıń, yaqshı ma? Dar. Kiyatırıptı, kiyatırıptı, Dar. Kiyatırıptı, Ceza kiyatırıptı. Atesh. Aw. Ay, ólip qaldıq al. Da, taza igrokqa uqsaydı. Oǵan ázelesip aldıq. Tak, jigitlerimiz, 515 komandası igrokları. Kings Power qarsılasları. Nenoid. Lady Cezar. Da, ne bileseń, Axis. Lady Cezar. Tak, jáne de 515 igrokları. Da. Pedro, men de jatayınshı usı jerde, da. Nege jigitler kórsetpeymiz? Tuwsa, uzaqta Ins, Ex Qaza. Da, XS Lovely Boy, qanday rotaciyalar ámelge asırǵanın kóremiz. Tak, nok. Youtuberlerde. Oy, jatıw kerek. Ele. Ax. Qasha almay qaldı. Bir ózi jalǵızlıq qıldı. Lovely Boyǵa podderjka kerek eken. Tak, 515 igrokları. Nenoid. Házirde Drakula nok. Ha, prikol qılma, Samandar Amırbaev, oynap atpan. Ázeli bolsın. Qalaysıń? Amansıń ba, Samandar? Vs Qaraqalpaq boladı. Ha, kóremiz, jigitler. Da, svyazdan da problemalarımız bar. Ele tuwrılanbadı server. Ózgermedi ele. Stranger. United. Stranger. Nok qılıwǵa úlgerdi. Al, komandalasları bar ma? Strangerda. Arman. Ya, Qaraqalpaq. Da, Aydos kóterip alıwǵa boladı. Davay, brat za brata dep baradı degen menen, oy, ózin killin bermeymen dep. Rayzal. TX ti kórsetip jiberse, TX degen bar ma? Ya, Qazaq degen igrogımız bar eken. No name, Kaplan. Seaza. Yoq ketti. Yoq ketti, jigitler. Fight, toqtawsız fight bolıp ketti ǵoy. NR igrokları bar. Ya, jańaǵıday TX degen komanda joq bizde. Ex, Qazaq. Ya, TX de. TX házir joǵalıp ketti, jigitler. Rasul Kutenov. Team of Hunters. Al, biz qaraqalpaq kulaqtı kórsetem saǵan, как bolǵan bolmaydı. Так. Jáne de. Всё, пример. Bul jerde jeti komanda, 20 igrok qalıp atırıptı kartamızda. Так. Há, Nagmet me? Na. Na, joplar polnıy qáte. Kóresiń ǵoy. Kings Power bizde. Qosıp qoyıń. Neshe tam boldı? Tam bolmaydı. Bárle. Bak, Kings Power, jigitler sorap atqanlar, fanatları bar ma bizde? Álibek, Memiron. Hám de Kings Power igroklarına qarsı Lady Ceza, qız balalarımız da bar jigitler bizde. Так. Joqarıdan kórinedi, full. Qalay jaylasqan igroklarımız. Nege men bul jaqta eń tez igroklardı. Ua! Emiz ketti. Viz qaraqalpaq. Hámmesi jaqın igroklarımız. FS. Qaldım degen tanımaysań ba? Yaq. Kaplan jaga zonadan emes. Turadı. Так, bizde endi Nukus kibersport igrokları keldi. Arman, ya qaraqalpaq igrokımız da kirip keliwde. Viz qaraqalpaq nok bolıwǵa jaqın. Da, aytqanımızday, sebebi qarap turmaydı igroklarımız, olay full open turıp oǵada qáte. Da, hámme igrokımız da qalıspaydı eken ǵoy, Ceza молодец. Так, jáne de. Bul jaqta Ens komandası, USA, United. Ha. ERP, Lady Ceza hám de Nukus kibersport. Diyimlardı kórip turıppız, háreket. Так, jáne de. О! Дальше, дальше, jigitler. Qaytpaw kerek. Nok, ERP. Aptechka urdı, úlgerdi. Degen menen de báribir minus. Nukus kibersport. Uzbek sila. Da, kóresiń, Uzbek sila qalay bolatının jigitlerimizden. Uzbek sila degen dáwiri tawsıldı ǵoy. Srogı bitti ǵoy. Solo Drake. Da. Ens. United Razel. Segiz kill oǵada bul igrokımız. Óz nátiyjesi kórsetip turıptı. Ne isley alatın, qolınan ne keletin jigitlerimizdiń. Oybay. Hesh qashan ózbekler indeyslerden jaralǵan. Tilim qıshıtpa meniń. Так. Siyasatqa aralasıp qoya beremen ǵoy, jigitler. Aytıp qoyayın deymen ǵoy, bir qızlarǵa. Axskill. Ana, ózbeklerge aytıp atpan, ózimizge. Ózimizdikiler, jigitler bolıp kóремizler. Adasıp ketip qalǵanlar boladı aramızda, sonday. Bası menen dúgisip qalǵanlar. Tamırdan yaqın chat oqıdı. Tak, bul jaqta tórt komanda, segiz igrok. Da, United Rise, USA. Eki solo, bir duo. Hám de kim bar? Úshewlik. Da, eki duo bar eken ǵoy. Tak, Inkiya boldı, bizde jeti kill menen tórtinshi orında. United Rise. Ha, jigitler, izi qılıp, jigitler, 100 laykqa izi qılıp toltırıp taslayıq, jigitler, srazu ID parol taslanıp ketedi. Qollarımızdan keledi, jigitler. Tez-tez. Tak, kórsin. Degen menen jalǵızlıq qıldı. Bul da Ins komandasınıń biri edi. Joǵalıp ketken komanda, joǵalǵan komanda. Al, bul jaqta Hugo Legenda, Jasurbek, Enyar, Enyar Nókis rayon, USA United States America hám de Ins, bul Insta zvezdalar. 95lar. Házir kóremiz, jigitler. Ha, 95 joq ulıwma. Ha, keyingi fragta bizlerden kórsetiń. Okey, PUBG. 95lar, ha. 95, 95 kórsetiń dey berse. 95 fragta oynamasa, men alıp beremen, jigitler. Tak. Bizde Ins hám de NFC qosıp atır. Bul jaqta 2ge 3. USA Hugo. Bunda qalay jaylasqan kartamızda? Da, NFC qosıp atır. Nok hám de USA igrokları ne qıla aladı? Ins. NFC qosıp atır bir ózi. Joq. Уже перезарядка boldı. Hugo Legenda. Minus kill ala aldı. Degen menen Hugo Legenda. Birge bir jaǵday. Da, Ins komandası top, jigitler. Da, 3 vs 1. Jawıp jibergende zor bolar edi. Kúttik bizler. United Rise degen dosımızdan. Jigitler, Ins komandasınan top 1. 12 kill. Hugo Legenda, Sultan Macho, Ener Jasurbek, USA Hugo, как eki kill menen ekinshi orında. Erlan, United Rise, YouTube Ceza hám de TS Mumbai. Komanda esabında 12 kill. United Rise'dan 10 kill. Menimshe, eń kóp kill qılǵan igrok usı oyında. Jigitler, oǵan deyin layklardı úyip taslaymız. Davay, jigitler. 80 layk, easy. Kettik, jigitler, 80 layk. Toltırıp taslaymız layklardı. Qaraqalpaq sıyla, jigitler. Kettik. Bizler tanıstırıw háreket etemiz. Nukus Kibersport igrokları, Stranger, Aydos, Arman, ya qaraqalpaq. Men de qaraqalpaqpan. Jeti kill bular, tórtinshi orında. Kings Power igrokları, Erpo, Nenoid, Lady Ceza, qız balalarımız da bar, jigitler. VS Qaraqalpaq, bul jerde toǵız kill. Besinshi orında. Altınshı orında FS Álibek, Last Hero, YouTuber Liza Mimiron, как и bir kill. Jetinshi orında Kaplan, Kazak, No Name, eki kill. Jetinshi orında, ya. Kettik, jigitler, easy. 80 layk. Qolımızdan keledi, jigitler. Segizinshi orında 515 igroklar hám de FS igrokları, Drakula, Novex, Pedro, Black Star. Bir kill. Nichego. Kelesi oyında jaqsı nátiyje kútemiz. Bul igroklarımızdan da Shuhrat, TM Qarekeń, igrok Effect, SX, XS Lovely Boy, eki kill, 10-orında Eksklyuziv. Hám de USA igrokları Ryzen, Ekskluzivten Hugo, Frager, Oft, Comeback, как bulardan tórt kill menen 10-orında, jaqsı nátiyje kóriwge boladı ǵoy bul igroklarımızdan. Inshalla, USA Sila jigitler, kóremiz. Fanatlar bar, jáne de qaysı komandamızdıń fanatları bar, jigitler? Tak, FS, Friendly Stance, Frozen, Dark, USA, Kenzo bular tórt kill, 11-orında. Qıyar Qaraqalpaq, Exit Tommy, Xomshik, ta, kill qalmaptı. Top, top degen sayın da. Komandalarımız, basqa komandalarımız da kúsheyip baratır, jigitler. 13-orında USA igrokları Donik, Pablo Sina, Speedy hám de qarapayım Qarekeń igrokı Levinko, eki kill komanda esabında, Ins komandası. Kórip turıppız, birinshi orın degen menen, jáne 14-komanda hám jáne bir komandası bar, altı kill menen. Beka, Nazarbaev, Golden, XS igrokı Sak. XS Moynaqqa tiyisli jigitler, Ins degen Insta zvezdalar ǵoy. Ózimizdiń zvezdalar ǵoy, qaraqalpaqtıń igroklarınıń jigitler. Jigitler, easy, kettik, 90 layk. Qolımızdan keledi, jigitler. Bári qaraqalpaq igrokların qollaw ushın, jigitler, i basqa da kontent mekerlerdi qollaymız, ele de strimerler plyus qosamız. Jan-jaqta rakurs alıp beriwge háreket etemiz. Fayt qaldırmawǵa háreket etemiz, jigitler. 95 komandası kóremiz, qáne, Tórtkúl rayonı klanları. YouTube'tan ещё, jigitler, kútip otıramız. ID parol házir qap qoyamız, bolmasa Insila. Da, Insila, jigitler, Ins top 1 házirde 12 kill menen. Qıyar Qaraqalpaq igrokları tórt kill menen. Qıyar Maman YouTube, Shımbay, Saskafa, Herons, DS, tak, DS Herons, FSN. Kok bes kill. Isko, Shaxa, Psix, Money, Vis. Igrok eken Psix bul jerde. FSF, Jasik, Boss, Ezi, Natura, YouTube, Sektor youtuber bar bul jerde, bes kill. Star igrokları Geroy, Edvin, Azix hám de 10-igrok Vokes, как bir kill menen 18-orınǵa alıp ketken igroklarımız. Jigitler, davay kettik, qollaymız igroklarımızdı. 90 layk easy, jigitler. Ayamaymız, jazdan kelgenler podpisatsya basamız, i qollap ketemiz igroklarımızdı. MVP Baxa, AK-47 Kosmos, Danik, Islam Xan, eki kill menen 21-orında, FSF как bes kill menen edi, Bo, King, Sheyx 20-orında, 22-orında, FS igrok, Friendly Stance, Wizard, Nurxat Pro, Rashid Taǵa, Taǵa Dáwlet, i bul jaqta úsh kill menen 22-orında, Alfan, Jandaman, Nuken, T26, как nol. YRK, ne boldı YRK, jigitler? Beton komandamız edi ǵoy, YRK. 24-orında. Átteń, qız balalarımız. Bul jaqta 25-orında Magan, Nala, Aura, Mister, как bir kill. Keyingi oyın. Biz tayınbız ba, jigitler? Aytaman, jigitler, erkekshe, jigitshe, 90 layk boladı. Men ID paroldi hesh kimdi kúttirmey taslap jiberemiz, jigitler. Srazu. Kettik. 90 ne, jigitler? 100 degen easy ǵoy. Házirgi oyınımız ushın, házirgi jaǵday ushın, jigitler. ID parol tayın. Bizde ID parol tayın, jigitler. Jigitler, kettik, kettik, easy. Kettik. 90 layk, jigitler, easy ǵoy. Kettik, qollaymız. Jigitler, qaraqalpaq igroklarımızdı qollaymız. ID, parol tayın otqanlar bar ma? Kaplan asha ma ya, ashatın adam kerek pa? Eshkimdi kúttirmeymiz. Jigitler, уже keldi maǵan ID, parol. Kettik, kettik. Jigitler, 90 layk, bizler basıp taslaymız. 1K bolıwımız hám kerek, jigitler, уже tayınbız, ID, parol уже keldi. Degen menen taslamay atırmız, jigitler, kúttirmeymiz. 90 layk, jigitler. Izinen сразу, jigitler, tez-tez kettik. Layk basıp taslaymız, jigitler. Qollap ketemiz. Qolımızdan keledi ǵoy, jigitler, easy ǵoy, ózimizdiń aǵa-inilerimizdi bárimizdi qollaymız. Erteń keletin bolsa, jigitler, sizlerdi qollaydı bular. YouTube'daǵılar qarap otırǵanlar, jigitler, kettik. ID bas, ID уже taslap taslaymız. Bizler otırıppız, tayın otırıppız, jigitler, kórip tursızlar lobbidi. Lobbide otırmız. Уже komandalarıńız benen toladı arqayın. Kettik, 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 kettik. Kettik, jigitler, layklardı toltırıp taslaymız. Уже ID, parol bizde bar. Уже otırmız mında lobbide. Waqıtta qoyıp qoyayın. Waqıtqa isenbeymiz. Demde házir 2 minutta jigitler tolıp qaladı. Kettik, 100 layk easy. Toltırıp taslaymız, jigitler. Зато layk, молодец degendegi belgi tur ǵoy. Sol. Jigitler, 100 qılıp taslayıq endi. Men oǵan deyin, mine, ID taslap qoyaman, bar bizde lobby. Kettik, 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 100 layk. Qolımızdan keledi, jigitler, usı qollawlar menen, usı auditoriya menen. Смело, jigitler. 1000K-ǵa hám jetemiz. ID, parol, jigitler, ma. Qolımızdan keledi, jigitler. Chatqa hám tas salıń da. Kettik, 100 layk endi, jigitler. Da, 90 layk bolıp atqanın kórip turıppız, jigitler. Уже ID, parol taslap qoyıppız. Wádege opa, jigitler, kettik, toqtatpaymız. Qolımızdıń ushında turǵan zat ǵoy, jigitler, bári. Úshinshi oyın bizde. Ping 190 ya? Bilmeymen. Bas parol dúzetip kerek. Otırıptı ǵoy, eki-úsh telefon bar. Jigitler, kettik, easy, уже komandalar menen Eba, burın oynaytın edik ǵoy, á. Kettik, kettik, kettik. Kettik, kettik. Tak. Ábdir. E, seniń klanıń bar ma?